Pawlpi in van thak khatpeuh ka neih uh teh ka siapa un, ahih kei leh makaite in Philippi a lian 4 a neu 19 le Korintu masa lian 2 a neu 9 ah a cih mah bangin Pasian in a hauhna hong zeksakna i muh nai loh thuphate hong pia hi, hong ci pahpah uh hi. Hih Lai Siangtho munte in a gen nop pen leitungah i kisap van le na tuamtuamte mah hi zaw maw cih nong hilh thei diam, sia hehpihna tawh ci hi. Hih tengah thudong pen in ah ama i muhzia ah tua van thak khua kineite siate in ah tua Lai Siangtho munte kawk a, hih pen Topa hong pia hi a cih pen Lai Siangtho mun a et ciang kituaksa khol lo hi leh kilawm hi. Hih in Lai Siangtho tampi tak pen tua dan in ah kideihkaih gawp in, ei deihdan kikhia gawp in, thunung thuma zong ki-en khol lo in, a khiatna bang hiam ciang kikan khol lo in ah, i deih kammal khat peuh om leh kila gawp ngingei thei ziau takpi mah hi. In hih tan dotna om zah khat in, i et teh pawlpi van thak ngahnate, pawlpi sungah i zat ding van thak sound system tuamtuam ahi zongin ah, tutna sabuaite ci pong ni, tuate le hih Lai Siangtho munte bel kitamsai masa het lo ahihna kimu thei mah hi. Philippi a lian 4 a neu 19na ahih leh bel kisaisak kawmkawm leng zong thupi, kisai thei maimai ci ni, bang hang hiam cih leh Philippi a lian 4 a neu 19na a a gen pen Paul in ah thu um mi Philippite kiangah, kei nong deihsak uh, nong huhna uh, nong piakkhiatna uh tampi tak ka ngah hi. Tua hi in ah ka kisap man hi masa lo, ka deih man hi masa kei, no a dingin ah thupha hi. Nei lo pipi a nong piakna uh thei ing, tua ahih manin, no zong nei lo pipi in ah cingtakin nong piak zah khat un ah, ka Pasian in ama vangliatna tawh kipawl hauhna om mah bangin note sapna khempeuh zong hong kicingsak ta hen ci. Tua tengah mimal i piakkhiatna tungtawna Pasian in amau kisapte zong a na kicinsak ding a genna hi a. Tua pen pawlpi a dingin a tawm kha apply lehang, pawlpi sungah zong pawlpi in a Topa a dingin na sep theih zah a sem a, tua bangah i sepna zong Pasian thupi hong sa, ahih kei leh i sepna tungtawna zong thupha hong pia in a, ei pawlpi sungah i kisapte zong Pasian hong sik, tua danin la leng zong bel lak theih maimai dingin ka tuat hi. Ahi zongin Korintu masa lian 2 a neu 9 tawh bel ei, leitung nate, ahih kei leh pawlpi sung nate, ahih kei leh inn sunga nate, Pasian hong piakna hanga hih Lai Siangtho mun khawng a sim kei ding bel kituak het lo hi. Korintu masa lian 2 a neu 9na i gen a thutuampi ahih manin, tua nate i ngahna tungtawna lungdam ko ding hi leh hih pen kawk dihdih ding hi lo hi. Thunung thuma en zek leng, en suk ziau leng ahi het loh lam kilang mahmah pah ziau hi cih tua kiphawksak nuam hang. Tua hi in a, tua hi leh tua danin Pasian thuphate i ngah ciangin a koici bangin Lai Siangthote sim a, koici bangin a apna nei a, koici bangin a lungdam ko thei ding hiam cih, tua kisai tawm khat en suak lehang, Lai Siangtho sungah tua dan i khawk theih ding zong mun tam sim mah bel om in cin, ahi zongin i ngaihsut pak theih dingin a, a mun li mun nga tak hong sungkhe nuam ing. A masa in a tua Korintu, Philippi a lian 4 a neu 19na zong lak theih maimai ci ni. A nihna ah Jakob a lian 1 a neu 17na. Hih Lai Siangtho mun pen thupi diak in a ka um hi. Tua tengah bang ci hiam cih leh, a hoih le a cingtak letsong peuhmah tung lama om i Pa kiang panin a hong pai hi a, amah in khuavakte Pa ahi hi ci. A hoih a kici peuhmah, a cingtak, a thupi a kici peuhmah tunglam pana i Pa Pasian kiang pana hong pai hi. Pawlpi sungah i vanzat ding a hoih khempeuh zong i Pa Pasian kiang pana hong pai cih theih hi a, inn sunga i zat ding van hoih thupha i cih khempeuh pen Pa Pasian kiang pana hong pai ahi hi. Satan kiang panin ah cikmah hunin thupha hong pai ngei lo ding ahi hi. Thupha tawh a kibang bel om kha thei in cin, hih singgah ne le te nak sih kei lo ni te na mit vak in te ci. A mit vakna khawng thupha tawh kibang suah mah ahi ve, ahi hang thupha hi lo. Tua danin ah Satan kiang pan ei mi sung bangah ci leh pheisa mi siam peuh, a tuamtuam mate i gen khawng om ci ni. Tua dante pawl, i ci et pak ning thupha tawh kigong kha mah ding, a hiang thupha hi het lo a, puk nading gu ahi, nate pen i ci et pak ciang thupha i sak om kha thei ding hi. Tua in dawimangpa kiang pan thupha a kici khat zong hong pai ngei lo hi a, zong hong pai ngei lo ding hi. Thupha a kici khempeuh ahih leh i Pa Pasian kiang pana hong pai hi. Tua i teh inn sungah hi a, pawlpi sungah hi zongin, i kisap peuhpeuh hong pia, Topa thupha a kici peuhpeuh hong paina Topa i phat theih ding Jakob lian 1 neu 17na mu thei hi a. Korintu nihna a lian 9 a neu 8na ah, note in na khempeuh kicing takin nei tawntungin nasep hoih khempeuh na sep zawh nadingun hehpihna thupha khempeuh dim takin a hong pia thei Pa in Pasian ahi hi ci. Na hoih khat i sep zawh nadinga thupha hong pia pen Pasian ci maw. Tua hi in gentehna bang pawlpi sunga, Pasian min i phat cianga a nopci zaw thei ding, a kilawm zaw thei ding, i awte zong a kihual zaw thei ding a, i vanzat ding khat i neih leh tua tungtawna Pasian na i sep zawh zawk nading, i sep theih zawk nading hong suak ahih manin ah Pasian thupha hi thei hi. Tua hi in Pasian thupha i ngah ciang hih Lai Siangtho munte bang khoh le hang kilawm mahmah dingin ka um hi. Paunak a lian 16 a neu 7na ah, mi in ah ama muhna, mi khatpeuh in ah Pasian a lungkimsak teh ci mai ni. Topa a lungkimsak ciangin ah, Topa in tua amah a lungkimsak pa, amah a lungkimsak nu pen a galte nangawn tawh zong kilemsak hi ci. Tua hi in Topa a lungkim nak leh, tua ahih kei leh Topa i lungkimsak nak leh thupha hong pai thei, ahih kei leh hong pai hi ci tua. Tangah kiphawksak nuam hang. A tawpna ah, Efesa a lian 3 a neu 20na ah bang ci hiam cih leh, tu-in eite sunga nasem ama vangliatna tawh kizui-in i ngetna le i ngaihsutna sangin a zah tampi a sem thei Pa tungah minthanna om ta hen ci hi. I ngaihsutna sang, i ngetna zah sanga a hoih zaw thamtham, tuate khempeuh sang a sang zaw, a thupi zaw a thupha hong pia thei ci ngiat hi. Tua hi in ah ei nget pen hih zah khawng hi kha ding, a hiang piak ciang hih zah bang hi kha ding mate. Tua hi in i inn sungah hi zong pawlpi sungah thupha khempeuh i Topa kiang pan hong pai hi. Ama na a kisep zawh semsem nadingin aman hong piak hi a, ama sungah nop i sak semsem nading, nuamtaka i zat theih nading, i lungdamna a kicin semsem nading mah in zong thupha hong pia ahi hi ci. In ah tua teng tawh hih dotna a dawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.